Salut à tous, c'est Ryan. Alors, c'est reparti pour une autre recette, un autre gâteau dans le Top Chef à l'occasion de Diwali. Et d'abord, mo remersie enormeman de bann sponsor ki toultan finn soutenir nou. Nou ena, par exanp, Baco Foil. Hein, ou kone kan fini kwi ou gato, oubien sir, nou, defwa, nou bizin protez li, gard li bien. E Baco Foil, li ena solision. Nou ena osi Eagle Brand, nou servi so bann zepis, so bann zepis, ou kone, hein, so bann elaiti, so bann koko, tousa, pou fer gato vinn bon. E nou servi manteg Cow Ghee. Enn bann bon manteg ki ena an se moman si, le Cow Ghee. E pou bann flavor e mem le kouler, nou swazir Rainers. Rainers, se bann siper, kouler la mem top, parfin la mem top, dior extraordiner, sa se Rainers. E nou pa kapav fer gato, nou pa kapav selebre Diwali san enn Farmland. Prepar nou bann meyer gato avek Farmland, sa se nou tradision. E se enn labitid ki zame pou sanze. E ou la, ou krwar ki mo kapav fer mo bann gato, sirtou mo rasgoula, san mo Farmland? Parski avek Farmland, mo gato vinn touzour meyer e ki ena touzour plis pou mo partaze. Kontign nou tradision fer bann meyer gato. Farmland, se nou smart choice. Mesdames et messieurs, aujourd'hui, pou sa gato la, nou ena enn spesialis ki est avec nous, enn TikTokeuse famous, se Atisha ki nou ena dan le Top Chef. Atisha, Atisha, depi ki landrwa ou sorti? Sébastopol. Sébastopol, représenté aujourd'hui dans le Top Chef. Atisha, depi kan ou kwi? Kouma ou fer lakwizinn? Laz 13 an. Laz 13 an, ou kwi. Tou manze ou kwi? Oh wi, zis tou. Tou, ou aprann, ou kontan, kouma ou fer? Ou get sa lor... Mo aprann avek mo adi, setadir mo granmer e mo mama. Siper, siper. E nou pou koumans zordi avek enn rasgoula ou pou fer pou nou. Yes. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis dan tou kategori, kouma boulanzri, deser, grin, snack e pou tou tip lakwizinn. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. La, nou koumans prepar nou rasgoula e pou nou koumanse, nou bizin fer nou siro, li bien inportan. Alor, nou pou koumanse par nou azout de tas delo. Answit, nou pou azout enn tas e demi disik. Nou pou azout elaiti, zot kapav azout elaiti an grin osi, me sinon, si zot ena an poud, zot kapav azout an poud osi. Zot melanz li bien, zot les li bien kwi ziska li vinn enn siro bien epe. Apre 10 minit, kouma zot trouv siro la inn koumans bwi, savedir li inn fini pare, zot trouv li vinn enn tigit epe. La, zot siro inn fini pare, zot etign li e zot les li refrwadir. La, nou prepar nou lapat. Alor, nou pou koumanse par nou azout 4 tas dile, setadir ekivalan 1 liv dile. Nou pou azout 3 kwiyer sel frezinn. Nou pou azout 2 kwiyer manteg ki bien fonn. Nou pou osi azout enn tigit bikarbonat. E nou dernie ingredian, se lavani. Nou melanz tou bann ingredian sek avan. Answit, nou pou azout delo tigit par tigit, nou pou kraz li, nou pou fer vinn enn lapat. La, nou lapat inn fini bien kraze. Nou pou pran enn tigit manteg, nou pou plas dan nou lame e nou pou fer bann ti boul. Diwali, se enn fet de lalimier e osi di partaz. Alor, pa bliye inklir zot bann fami, bann zanfan pou prepar bann ti gato, parski se enn aktivite bien fun ant lafami. E vwala, nou rasgoula inn fini pare e la, nou pou frir li lor fe dou. Avan ki nou met nou bann rasgoula dan nou siro, li bien inportan ki nou les li refrwadir. Oh, hi! You have to try this. This is so good. Sa jalebi ki nou pe manze aster la la, finn et fe par Britannia Pure Cows Ghee. Ek mo ti extra anvi share sa avek zot, parski vre sekre deryer sa gato la, pou ki li vinn goute avek fondan, se sa ghee la. Dayer, tou sa bann gato ki zot pe trouve lor sa latab la, finn et prepare par Britannia Pure Cows Ghee. Antouka, mo rekomann zot tou servi sa ghee la pou tou zot bann preparasion e selebrasion, parski sa ghee la, li vreman one of the best ek li add flavors to all your celebrations. Atisha, mersi boukou. Mersi boukou, mo les twa kwizine. E mo kone ki kan to rant dan sa mood la, la, sirtou kan mo get bann video, to bien in, kouma nou dir. Mersi to vinn rann nou enn ti vizit. Mersi, hein, zot mem. Enn ti mesaz pou tou bann fans ki pe get twa, parski nou ena boukou kontigne follow, like, share e swiv nou, parski nou ena ankor bann lezot reset ki pou vini pou Diwali. Super. E to pa pe al lame vit, notre partenaire Farmland nou donn enn zoli kado, e Top FM osi. E biensir, apre trwa, hein, nou dir li ansam, enn, de, trwa, Happy Diwali to all of you. Mersi boukou.